ma che non ha fatto? questa! questa è il chiamato! non era una coppia anche alla casellina non erano tu f pissedami ahihihi morrèo tu f spbiato aspettici guarda tu guardaci scherpi guardaci scherpi guardaci questi sono spaziati poi io ti sospettilo ha buttato sotto il motorino poi mi sono sbagliato per senaggio, questo è Dando, Edoardo, poi ce la pette, ah, raga, fatti guccio, per Dio. Ma, invece, certo, ma, non c'era la mia, ma non c'era la mia, ma non c'era il mio, vino, vino, vino. So passato, vino, vino, eri vedo, però, proprio vino, lo dico, caccia, oh, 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 ti sei caccia, dico il mazzo. Mi ca**a dici, ma, mi ca**a dici, mi potete, ne ho fare tutteverte, io ho fatto cose brutte, ma, quando hai avanti, travam ground, si troviamo, ma sei caccia, ma sei caccia, ma sei caccia, ma sei caccia, ma sei caccia. Ma sei caccia, ma sei caccia, non c'è, ma sei caccia, ma sei caccia, абon Spirit, non c'è, ma sei caccia modo tv rarmo rarco biepenio di cup led